Good morning, viewers khan. Aji la news shuru kuribo. Ami khan laga government khan toh hoile India laga President Droupadi Murmu ahibole laga opor te ekdam rukhibole napari kena buhi thaka te, etia ami khan state laga kunba organization khan toh hoile President ahibole laga timing opor khushi napa janaise. Ao tribe khan laga sobse apex organization Ao Senden khan pra ekta press release di kena thaka hisab te, tai khan pra enia koi ase ki, itu sal November laga mohina te Naga manu khan sob pra 150 years Christianity celebrate kuribole ekdam rukhibole napari kena buhi thaka time te, ami khan laga state government khan pra toh hoile November 2 aru November 3 laga din President Murmu ahibole laga announce kuri dishe. Aru etu opor ami khan la state government pra sob officers aru staff khan ke bi absent nokuri kena station te thakibole enia order di dishe. Etu pra Ao Senden khan toh hoile etu faisla opor khushi napa janaise. Tai khan pra koi ase ki ami khan laga state te 89% toh hoile Christian manu khan ase koi ase. Aru etu percentage toh hoile India te sobse highest ase koi ase. To tate President of India toh hoile ami khan la state te ahibo karne toh dusra date choose kuribole paribole thakishe koi ase. Hoile bi etu kure nai koi ase. Aru bia khobor toh hoile President toh Naga manu khan pra thik 150 years Christianity celebrate kuribole laga din te ahibole laga faisla kurishe koi ase. To etu karne Ao Senden khan toh hoile etia state government khan ke appeal kuri kena koi ase ki jodi kunba manu nohole kunba etu celebration te ahibole mon thaki ase koile toh etu khan ke norukhai dibi koina enia tai khan pra janai dishe. Nagaland te etia alag alag groups khan pra illegal taxation aru extortion khan bishi kuri la enia cases khan bishi uthi thaka karne, ja kali Nagaland Governor Professor Jagdish Mukhi pra toh hoile public khan sob ke age ahibole koi ase aru awaz uthai kena etu illegal activities khan toh hoile hodai karne khatam kuri dibole koi ase. Aru etia Naga manu khan sob pra, ami khan sob pra last din peace etu rukhi thaka te, Governor toh hoile tai biswas ase koi ase ki public khan laga icha te pra ek din nohole ek din toh hoile kiba ekta bhal toh ahibo koina tai pra enia koishe. Tate aru jani pa hisab, etu meeting te Zunheboto laga civil society organization khan pra etu political issue, Naga political issue opor jaldi settlement ani dibo karne Governor ke ekta memorandum toh submit kurishe koi ase. Aru Governor pra toh hoile Zunheboto district laga rasta ekdam bia condition te thaka karne tai pra bi etu dikhi kena urge kurishe ki etu laga mamla, etu rasta laga mamla toh hoile ekta main kuri kena state government logote kotha kuribi koina enia tai pra khobor kurina thaka apni khan ke janai di ase. Khobor paise ki Manipur laga Churachandpur district te ekta maiki dengue laga bimar pra murishe koi ase. Mane mosquito pra kamuri laga bimar pra murishe koi ase. Mot hua maiki laga naam tu Zamgai Vung ase koi ase, aru tai 55 sal thakishe koi ase. Aru etia etu district te 32 active cases etu bimar dhuri kena ase koi ase. Ami khan laga state te bi etu dengue laga bimar tu bishi dhuri kena ase, aru specially Dimapur district pra report kuri kena ase. Etu karne apni khan sob etu bimar pra bachi kena thakibi, aru ghor bahar te bi pani khan jama hobole nadibi, aru hodai mosquito net nohoile bi repellent tu cholai kena humaibi koina etu bi apni khan ke janai di ase. Choita German nationals pra visa laga rules thaka namani kena khushi khushi kuri thaka karne ja kali laga din Assam police khan pra etu choi jun ke Golaghat district pra dhuri luishe koi ase. Assam police khan pra etu German manu khan ke nadura age te etu choi jun tu hoile church association khan pra functions organize kuri kena thaka khan te jai kena speech khan di thakishe koi ase. Aru etu bi koi ase ki etu choi jun pra tea garden areas te thaka khan ke Christianity te convert kuri dibole enia koshish kuri thakishe koi ase. Assam police khan pra koa tu etu German manu khan tu hoile missionary laga visa bi nathaki kena enia khushi khushi church laga functions khan te jai thakishe koi ase. Etu karne tai khan ke dhuri luishe koi ase, aru aji laga din etu choi jun ke wapas Germany te pathai dibole ase koina khobor kura apni khan ke janai di ase. The Okotso Village aro Mangmetong AKL Pudumenden Triennial Meet 2022, kintu ja kali laga din Okotso Village, Wokha District te loishe. Etu te, etu duita bosti pra tu hoile janai dishe ki Mangmetong aro Okotso bosti laga jurisdiction te ki ki development works, mane bosti te ki ki development laga kam khan kuribole ase koile tu, etu duita bosti pra tu hoile compensation khan eku demand nokuribo koina janai dishe. Hundreds opor manu led by Federation of Khasi Jaintia Hills aro Garo Peoples khan pra unemployment laga mamla opor te ja kali laga din Shillong te ekta public rally kurishe. Hoile bi khobor pa hisab te etu rally te jamala ulaishe koi ase, etu te manu jokhom hoishe koi ase, aro properties khan bi bia kuri dishe koina enia khobor paishe. Report hisab te tai khan para enika rally kuri kena jai thaka samay kunba protesters khan tu hoile police khan laga gari tu mari kena bia kuri dishe koi ase. Aru etu ekla nohoi kena manu aha jaha kuri thaka khan ke bi marishe koi ase. Aru non tribal tempo gari khan ke bi, drivers khan ke bi rukhai kena enika marishe koishe. Tate leaders khan para tu hoile protesters khan ke enika manu ke namaribo karne bi koishe koi ase. Hoile bi protesters khan tu tai khan laga kotha tu mani dia nai koi ase. Etia etu hadsa para police khan laga gari, motorbikes khan kunba bia kuri dishe koi ase aru manu ke bi jokhom kuri di kena ase koi ase. Hoile bi khobor pai hisab te etia etu hadsa te involve thaka sob ke saza dibo karne police khan para order issue kuri dishe koi ase aru etu rally organize kura khan ke bi show cause notice issue kuri dishe koina enia khobor koishe. Tate etu rally khatam hua piche te alag alag organizations khan para tai khan laga bhabna tu share kurishe. Etu te ekta organization para enia koishe ki Meghalaya te job opportunities komti hua nimite youths khan tu hoile dusra rasta nathaka para bia rasta mane drugs nohoile bi anti social activities etu khan te involve kuri loi ase koina enia tai khan para khobor kurina thaka apni khan ke janai di ase. Aji laga khobor tu iman he thakishe aru video khushi paishe koile tu like aru share kuri dibo. Thank you.